Loquamur picturis Let's oh, talk in Latin with pictures Pueri et puellae Prope janua manent Magister eos iubet intrare et sedere Ubi sunt pueri et puellae Sunt ne pueri et puellae prope janua? Ita, pueri et puellae Propeianuam sunt magister eos iubet intrare et sedere. O, oh, quid faciunt pueri et puellae? Pueri et puellae intrant et sedent? Ita, pueri et puellae intrant et sedent, quod magister eos iubet intrare et sedere. Magister dicit, intrate et sedete! magister eos iubet intrare et sedere. Pueri ludere cupiunt. Magister dicit laborare debetis. Ludunt ne pueri? Ita pueri ludunt. Sunt ne pueri boni pueri? No, non sunt boni pueri, sunt pueri. Malii pueri, pueri malii sunt, quod ludunt in ludo. Pueri non laborant. Laborant ne pueri? Non, pueri non laborant. Pueri ludunt. Magister dicit, laborare debetis. Debent ne pueri laborare? ita pueri laborare debent sed non laborant pueri mali sunt decimus litteras male scribit magister eum iubet litteras iterum scribere oh estne ne decimus bonus puer non decimus non est bonus puer Decimus est malus puer. Decimus litteras male scribit. Scribitne decimus bene. Non. Decimus non bene scribit. Decimus male scribit. Decimus litteras male scribit. Magister eum iubet litteras iterum scribere. Quid iubet decimum magister? magister iubet eum ludere? Non. Magister non iubet eum ludere. Magister eum iubet litteras iterum scribere? Ita. Magister eum iubet litteras iterum scribere. Sed uh, fortasse decimus iterum male scribit. Portasse decimus litteras male scribit iterum. Eheu. Tandem pueri diligenter laborant. Magister constituit fabulam narrare. Oh, quid faciunt pueri? Pueri ludunt? Non, pueri non ludunt laborant ne diligenter pueri? Ita, pueri diligenter laborant. Magister eos laudat. Ah, est ne magister laetus? Ita, magister laetus est. Magister constituit fabulam narrare cor magister constituit fabulam narrare quod pueri diligenter laborant pueri boni sunt pueri boni sunt et magister constituit fabulam narrare sunt de pueri laeti e fortasse fortasse ita pueri laeti sunt quod magister fabulam narrat loquamur picturis let's talk in latin with pictures